ime afe skuru yoboroso ya bombaba egotoka wo chitendere ward ime ya machoge bwa chache asogonyora amagacho ataikiraniti abamenyi benseme igoni go bakorera mikira ugoteikirani gwo kwa magacho ayanya ko bakuri uchira chingaki asitinde asamalieta ngoro ku Dennis okali oyobokemu manyekere bune simba ya chache igase tutene ne skuru ya bomba primary bomba primary ne skuru ya chagete kare sana ya solmiri abantu babeira abantu keto kuligere maega chicho chire maega che skuru ne chicho chitago gete cherete keto kuligere ne chicho iginde chire muino gaiga chitago gete cherete njenta gete koboliga aba usikali batene tamangana ka uti government na national government omosike paradiso nayo mwemusiye boro kongorwa abo chitendere bomba ba primary school turaro sikirasi kende gyonsi yorro kia county government no nya ni CD class number 2 turaga chicho no ene yemo bomba ba yeito primary number 3 omochumba ali famiruka no bote 2% ya emergency chiko acha chi school chicho lero no tori bomba baga yuko kanyeta abana bagwe cho ime tomanye ko chakorosie cho yega umutangani wabo ni go bakweresera buna chingaki obo agachwata kiriko nyara ko korekana munyako korekana kulinde boniga obwo bambororo igoro yobwa chweji cho wasenye nchobono mbwa toko wasaukia sawa na wajo gochese school garna do mwako yo gadabo ngago ne ngoro sibe kwere da administrative block. Yes. Nero ba gadabo dani. Yeah, oh yes. Ero ne jo ire na do to jiro ba ko mai de jo do mujia ba do ba do sina bi. Yes. Ono ga na na proposal ile. Kwanga barabwo omurayi gwense William Ruto na aliyeteira na ndaka ruchibesa chatakere unyarako ikigo ikiranio obwagachi na kende gyonsikanya ko yo korekana ime yabombaba kurende bono kende ngeyo yo korekana chibesa ekere president ya Kenya ya chite bomba baga ya ruete 5 million kana ngolero twachaka torore 5 million chitumegete chirose tinone chichobune chichigwete chirose tinone class bune konyegera kero tinone chibrasi bia bana baisiti mwaro lile bire buti mbiri 5 million is a lot of money jara ko konya bomba beje ito esikuyo chibosi ndio tokobori mochumba ari famiruka 5 million chiarwe tukashi ne president Ruto na ardali kwa moboli iga ko tebe tinga na rule 5 million chikonyi skuru ya bomba kori watirige tembe kurwa sensemo ya bomba o machoge chache amalita nenche Gilbert Kobi